Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade gorónor bútore hálot beci hoile beci nazuk. Beca beci report ókkol fa zar, information ókkol fa zar. Ar beci bái indi mor hásor maze góliyore hoiyé de asé, sóiyi sóiyi. Ítara hóbor ókkol loiyore de asé, Abu Majed, tuñí hotá hotá hoó hísabe, hóbor horí hoó hísabe. Kena koumore zanai do, koumor dukkór hálot, koumor bura hálot, Arkanor zobinor maze ze maa boin baf báin ókkol táigiyé goi. Inore Mog bagi ókkole de asé, ére zulumor honó címa nai. Zulumor honó címa nai, ére hoibar honókkan mani rasta uddá nai. Endilla babe zulum gorédde. Hás gorí Yongcong elakar hékkar beci hoile beci hálot beci hóraf. Ki ki farar nam ókkol hoiyé, añáttu farar nam bóra giyé goi. Yongcong elakar manúic yar age de asé, onora hoi faro, Mog bagir maze gólibolla ítara nize baze dawot diyé de asé. Mog bagir maze sáñt dibolla. Ar baáttu maincé kessú murubbi namor uore de asé, ítarare hóusola ókkol diyé, tuáñra Mog bagi gólo. Mog bagi ókkole siyasot beci buzé. Ítara beci powerful ói giyé goi. Ítarar fúañti sáñt do. Moge Rohingyar hók dibo. Wagaira, wagaira, wagaira de asé hodún. Sópponot hoijjí mangoriyore, honó Mog bagi ítarare sobur goré diyé no. Mog bagi hók dibo hoi diyé no. Mog bagi tarare hefazot goribo hoi diyé no. Eddur maze Mog bagi de asé, tarare ekkán alu diyé de, ekkán lalsi diyé de, yíanor maze de asé. Honó hagos fottor sára, honó kiccú sára, honó documents sára duniyar muntu. E Mog bagi tara goillé yó kessú Mog bagir fúañti dehór onora. Ar kessú kembottú yó Mog bagir fúañti de asé, Rohingyar fuaindore join gorai diyé de, murubbi ókkol onora fúinno, nam dóri bela no sair. E ganda maincór ganda nam loi bela mone no hoó de ar ruza loi ben. Buzón né? Dekí onora, hondilla gorí Mog bagi ókkolor sáñt diyé. Ítara dawa óilde Mog bagi añárar hók dibo. Mog bagi tara dilla añárar diyan rokkom yala manibo. Wagaira, wagaira, hodún de asé, mani honódin añára sópponor maze uddá báfi no fari de, endilla hodún hotá Mog bagiye bóle añárar hók dede. Ze Moge 1942 or agor hotá to hoi no fari, 1942 or haçahaçi Mogore, Rohingyare genocide goijjé de, yían murubbi ókkolottu fúna mozin eriya. Yá óite cúru gorí aijja foijjonto. Zedún Rohingyare zulum goijjé de goráiye, ín bekkún Moge de yían añára onora zani fari baade yó Mogor de asé dukabazi, dagabazi hotá maze aiyóre. Pablikor hotá ki hoiyum, aam maincór hotá ki hoiyum. Rohingyar murubbi ókkole tarar fúañti sáñt di. Kembor bútore asé de tuddá, Mog bagi ókkole loi zele zele de asé, Rohingyar fuain ókkol diyé de. Añár zana mozin, kembor fuain hínore kessú tiañ foicá deháiyore dukabazit félaiyore hílla gorí diyé de, honó sáñt diyé de no, Rohingyar fuain híne zani fúni sáñt diyé de no óibo. E Rohingyar murubbi hoó de hínottú de asé koum beciyore adat asé hísabe, ítarar business hísabe, ítara baáre zaiyóre settle ói giyé hísabe, Rohingya koum ín mori gile zoggói buli hoi tara baát fura tiañ faile óiye. Ítarar de asé fuain sáindor mustakbalore baráibolla, oçe oçe duniyar ain nam uddá no lori. Duniyar de asé baár muluk maze zaiyóre, third country maze zaiyóre, ítara de asé settle ói zagói faijjé, ítarar fuain sáindor mustakbalolla ítarattú kéyal gora foredde, ítara gorib ói de yíanolla. Koum mori zoggói. Ítarattú foicá lagedde, dollar de, euro lagedde. Ei hísabe Mog bagi ókkolore sáñt diyé de, honó Mog bagi hók dibo hoiyé de no, Rohingyare sáñt dibo hoiyé de no. Ei military hókumotore hátot loi Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé de hínor case to duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze soler. Court or faisala mozin ítara zendilla goribo, zendilla añárattú entezar maze táka foribo deri óile yó. Yían foila cúrur maze mor ekkán zana mozin, bái endore zanai dam de. Court or faisala mozin, duniyar de asé criminal court or faisala mozin, ítara zendilla faisala gore, zetúnot gore, 1 bosór baade, 10 bosór baade, honó ekkán time table thík nai. Añárattú wokto híbare entezar gora sára, eçe añára de asé, aijja repatriation, folana, dosana, hodin añára óiyo no faijjum, añárar ham no. Añárattú ekkán ham asé. Yían añí fisé hoiyum, ziyán hoibálla asé, yían hoóir. Mog bagi, íne, military hókumot tará buk diyé hísabe, military hókumot join óiyore Rohingyare de asé genocide gorí den, Arkanor zominottú saf gorí félaiye Rohingyare. Kissú kissú Rohingya ókkol de asé, táki goi de hín, oró de asé ítara, hé, aijja goru sóolor moton, goru sóolor dhoilla ítarare estemal gorédde. Goru sóolor uddá maincé ekkán kodor goré. Goru sóolor dhoilla ítarare ehón estemal gorédde. Átiyar dhoilla estemal gorédde Rohingya ókkolore. Tóri no fari ziíne Mog bagir sáñt dil. Iín ehón Bangladecór maze aibálla buli ítara baicá di rowana óiye. Kissú kissú foóñiccé yó. Kempottú yó hóbor aiccé. Kempottú yó information ókkol faa giyé. Kissú kissú táa giyé goi manúic ín honín Mog bagire ful di ful sáñt dile dile manúic ó beci asé eçé. Kissú manúic táibo, mojburir maze táa gil goi dile táit fare, lekin beci bák manúic Mog bagir supporter ókkol. Manúic ínor hotá ki hoitam? Añárttu hoó bóile hókkan hoó bóli bazi ókkol, onora kúci ógoi ya naraz ógoi. Manúic ínottú ziyán gorá foré yían no goré ítara. Ítarar bura hamor bura notija aijja tarár uore matá uore foóñiccé de. Aññí yían hoibálla sai de, aññí yían hámaká hoiyum. Gail dile di faribá. Manúic ínor dhake ítara dhene adde bane Rohingyar hátiyar dóijje de, hókolla bóli duñra-duñri gorédde, Rohingyare goijjé de, zulumor bodola loibolla bóli ziín de asé, janore no zanai, janore loire kélai, tará oin hái, añára agi, gasór lota fata hái, héngori tará dhake dhake, dhenda háttu adde banda háttu asé de, ítara sáñ no de ítara. Ítara sáñ no de. Sáñ no de de no de, aró ítarare zulum goráiye Mog bagir di, military di. Ei manúic hín uore aijja de asé, tarare ziíne sólibo hoil, ziíne sára dibo hoil, ziínore tará sáñ dil, Rohingyar ducmon, hín loi tará, hín ore aijja tará zulum gorér, ulta tarare zulum gorér. Tóile ki hoó fare? Ítarar bura hamor bura notija, taráttu gura hoitto ki, tará goijjé ki? Gorér ki? Tóile tarár uore aiyóre musibot foóñiccé. Ziínor uore tará de asé, ziínore imam mannil, nauzubillah. Híine tarare zulum gorér. Taráttu gura hoitto ki, tará goijjé ki? Hátta aijja foijjonto e hoót así, ar bout murubbi ókkole bout báiyain de awaz diyat asé. Tuáñra hókkor sáñt do, baten ókkole sáñt no diyó, beci di añára ítara sáñt. Añára bugris ókkole sáñt beci di, ei zalem ókkole sáñt beci di. Buijjó né? Bana sirif Borma azad óiye de 1948 ot yían no. Yá baade uddúa. Yár agor zomanar hotá. Zará teme ókkol, history ókkol foijjó, onora fúinno, ama, zani faijjó de óibo, deikkó de óibo, foijjó de óibo. Beñi ókkolor zomanat uddúa. Arkanor zominor maze beñi ókkolor zomanat uddúa, ziín añára Rohingyar beñi ókkol accíl. Mogore sáñt diyé de. Mogore sáñt diyé de tolla, beñi híinore kúb gorí felai, tarár nam nicán mithai felaiyóre, híin de asé Mogor beñi ókkol en hoi tará Mogor kualar. Mogor bóli dawa gorér. Musolmanor nam gram uddúa tará mithai felaiyé. Iín yáloti añárar beñi ókkolor zomanat uddúa Mogor sáñt diyé de tolla tó añárare aijja ítara mouka faiyé, e Mog ókkole de asé añárare zulum gorí, Rohingyare zulum gorí fella. Tó ítara aijja ítarar plan mozin Rohingyare zulum gorí felaiyé, hókkottú man gorí felaiyé, dec sára gorí felaiyé. Online or maze onora fúnot de óibo, Mog ókkole aiyé hoódde tuáñrattú dec nái. Tuáñrattú honó dec nái. Tuáñra Rohingya Fohingya no kiccú no, tuáñrattú honó dec uddúa nái duniyar maze. Tuáñra hodún stateless koum. Duniyar maze honó dec sára koum tuáñra. Eén hoiyóre tará awaz dede fúnor. Toi hotá hoitám saidé bazi ókkol. Gorónor bútore ziíne Mogore sáñt dil, Mogore de asé bái buli buzí, Mogore de asé tará Mogore, Moge taráre bálai gorí buli thári, ziíne de asé Mogore sáñt dil, híinore aijja Mog híine endilla bábe zulum gorér. 2017 maze Rohingyare genocide goijjíl, yíattún aró double zulum ya Moge gorédde. Aró gorédde gorér, duniyai no zane fán. Aró Moge zulum goríyore Rohingya goijjé buli hoiyóre ódode Rohingya zubanottú hoóbar. Onora sobur lot faiyé dibo, añí sobur lot faiyóre hoiddi. Iín oinno honó koume goijjé de no, añárar koume añárare zulum goijjé de en hoiyóre tará di hoóbar. Duniyar mottú sobut ókkol tiyar gorí tará. Zen tarár uore hosúri no aiyé. Ó báiyain, ó Rohingya maa boináin ókkol, beci age lóti guzoijjílam, óile 2012 óite guzoridde. E ducmon ókkolor sáñt no diyó. Nizor koumor sáñt do. Nizor koumor sáñt do. Aijja tuáñra sáñt no zonor zoriya e musibot iín aiyóre foijjé de. Toi muúmikká dehá zadde, Arkanor zominor maze Rohingya hoiyóre uggúa fiñára uddúa no raibó. Bana sini Rohingya koum no. Honó goru sóol, honó háiwan uddúa zodi añí Rohingya en hoódde óile, ítarar uddúa eçé Arkanor zominor maze táito no dibo, e Mog iíne. E anikka Mog iíne, hotá buijjó né? Tóile muúmikká Rohingyar háir ki óibo de? Hom se hom ehón óile ekká báfo na. Dekí de kempor maze dhoilla bodhoilla de asé, tonzim ókkol tiyar goríyore, ítara Rohingya koumolla ham goríbolla hoi, noiya noiya plan ókkol gorí Rohingya koumore duka, búla baikká di, sók bandi, tarár monomani ham ókkol gorér. Zetó tonzim ókkol bander, kempor maze eto zulum beci ór. Ebbe hédin uddúa, ebbe Romzan macor maze mazi uggúare mari félai de ki, hed mazi né ki mazi mari félai de hoódde, Allah ijjot nosib gorouk. Manúicor tarif beci fúna giyé, beci bála manúic accíl bóle. Buijjó né? E manúicoré dóri mari félai. Tóile zetó kempor maze party ókkol bander eto fasad ókkol beci. Toi buzá za de ítara party bañdí de ín de asé kemor maze zulum goríbolla. Kemor maze tarare tara hefazot goríbolla uddo no. Koumor hamor hotá dure. Koumor hamor hotá dure. Tara party banaiye bála hotá. Kom se kom tarare tarattu óile hefazot gorí faron accíl. Refugee maze zin party ókkol, tonzim ókkol banaiye, ítarattu kom se kom tarar nizor hefazot óile tarattu goron accíl. Gorí faron accíl. No gore. Zeto party bañdé eto kotla kotli bura ham ókkol beci kemor maze. Tóile buzá za de, ín zin party bañdé, íba zibá ók goi, zenne ók goi. Ín kemor maze zulum goríbolla. Zulum goijjé de hín no de, aró dobol gorí zulum goríbolla ítara party bañdé endilla buzá za. Híne koumor ham no goijjé de nai, goríbo de no. Afsus walla dua, tarar party banaiye, thík asé, kom se kom tarare nizore nize, tara nizore nize kakui gorí faitto, hefazot gorí faitto. Buzílam de, ítara party banai de, ítara nize kakui goríbolla. Yián uddo no de. Yián uddo no de. Tara nizor uddo tara nize kabu gorí no fare de. Héçe aró koumor muúntu aiyóre nam de. Héçe Kuran ayat foribo, ehór Bormis hoibo, ehór Ingilic hoibo, ehór olla ki hoitam héçe. Ín hoibar kessú nai. Hín bekkún buzíya kuala ókkol. Koumor de asé mahér ókkol, elómdar ókkol. Tara hoó de fúnor. Basi basi cuni cuni ore tara loiye de só 200 uore moulovi mastor ókkol, injiniyar ókkol, buzíya ókkol. Tóile buzá de ítara beci koumor barik kina. Te barik kine zodi héndilla ganda ham gore de óile, emta am pablik ki goribo iye? Ki goribo? Ki gori faribo iye? Hotá buzón. Tóile koumor murubbi hóraf, ín age lóti hoi aiccí. Koumor murubbi goltir zoriya koum endilla duk fadde. Tóile muúmikkiyo zodi endilla golti gorat táile, Rohingya koum sáf gorí duniyattu miti zaiboi. Arkanor zobinottu yá hát dui félaiye, yá acá uddo nai. Arkanor zobinor maze Rohingya hoiyóre to, ar amar to koum zaiyóre bosobas oinno koumor dilla gorí faribo hoddé yián, edduror maze ebbar sáf gorí dilottu di félagoi. Buijjó né? Dilottu di félagoi. Kiyólla koumor hásiyot aijjó no bodole. Koumor bura adot ín aij bodoli no fare. Ziín aijja 60-70 bosór ma Rohingyar zulum gorí aiccé, nize yó goijjé, oinno tarar koum diyó goráiye. Hókumotor átolla zulum goráiye de hé Mog koum. Híinoré zotó ma tuáñra imam manor, híinoré zotó ma bái manor, eçé koum ar uzu óibar nai. Hítara honódin tuáñrare bái hoi de nai. Bos, añáttu afsús yián lage de. Ze duggún murubbi ókkole Mog bái ókkole support gorór. Añára support no goittó hoidde no. Mogor fúañti añára miliyóre no táikkum hoidde no. Añára Arkanor zobinoré alok gorí hókum magidde no. Mogor fúañti añára no táikkum hoidde no. Añára age zendilla mili zuli accílam, endilla mili zuli tóiya, añára hók tóidde. Hók ziyán añárattú hári loi félaiye, ar den hók añára yián saidde. Tará yián dibo hoiyé né? Tái hon tuñí naingí tole ze duggún Rohingya tei yar Mog bái ókkolor tei tang gom song ókkol asé. Hon gom song hoiyé de asé. Rohingya, Rohingya hoi manibo hoi Arkanor zobinor maze. Tar dule den hók hoi dibo, hoi dibo hon no. Dehái fariba né? Ekkán sobut dehái fariba né? Sobutor áte guli maro. Ehór Mog bái hoiyé en hoito hosai. Deháito hosai.